Kaham jotonono tini 16 tarik 9 Mac 2025 mothani BJP thani BJP ni motha phaidi khub kaham na tarok ekdam planning kaham na tarok ni norok hai sinai tai krikha hasa kawo norok ni gunuse sini Tripura noson nangi tong norok ni gunoi norok hai sadromte pot manjorong ni guninai phatara hawo sikon mikon restaurant samang khani manager khani rong ni nong ni damsi norok hai sikon mikon pot tong nai emile emdi sirong ni tamung nai huno nong ni gunuse sin Tripura kosogo nong ni gunoi norok hai tong naringya ne tong ni gunoi buni phatara haro ga norok nugia da bahiman tong norok mukhang thai ne phonuk lai norok norok mukhang ta phonuk dik norok hai ne tarok norok hai emile rok norok hai pot manjoram ga phuniga tongman chau bo tabung simia sin borok bujang mani theimani tanjang mani suljang mani norok emile MDC EM CM tongnarong ni saine bagai sini borok national party phangni bina national party phanangni norok ne gunai sini desh kojogo sini Tripura kojogo sini juborok basai dongo yang wasa ta tongthong laidi jubok ek khangke soklai tangjagan soklai nyai masa pot ganang dofani bagai kok separaro masa soklai tangjagan soklai yoi saidia mangkha bahai solino norok phatar hastergo thaikin nuklang yada bujin desh bahike develop dong ono pradesh rogo telangana bahike man saidia man maya ke seng hordei oron barok kok salai dei sengni saimi angka bahike man araba bina national party tong jotono MDC MLA mantri jotono ek jaga rastrolok andolon kotor khainai satta kaisane bisingo sune gani thangi mare yo sia angka seng hordei oroni barongno nor hemle rok Tripura to nyafan sugu phadra hase phainai buine plate chobai de plate mantri tipu MLA tipu sadram de pot manjak norok laisia da norok gunyo dofa nosto nango chini borok dofa nosto nango national party tongkhe chini borok ni bagai chini dofa ni bagai kok saimia sadram ta company kaisa se tabu laga norok tubi me ko norok Tripura wo nong ni gunyo chini borok komwa thoikya norok gunyo chini borok yang phadra hamang ma phaibeyo bunyaro samung ma khaibeyo norok bohok phalai chai tongaro জনসাধারণ পাবলিক নি ভোট না হইনাই পাবলিক জনসাধারণ ভোট হইনা নর MDC EM MLA মন্ত্রী সাধারণ তো লোকাল নি পদ সাধারণ তো অকনি পদ ডিস্ট্রিক্ট নি পদ কি ছলাপ করে নর কমরই থাঙ্গানে কমর সগৈ থাংনাই নংনি গনৈনাই বইহিঙ্গা হানা হাবো ফানা ফাयो জাগানে সাগো জাগানো নরংনি গনৈ নর খাই নেতা MLA হামিয়ানি গনৈঙ্গো Father how kisa guri nyai phai father hani tomung bahai buni raju bahai ke mani tong phai nyai phai di kisa nor hai MLA rok nor hai mantri rok national party bahai ken biribiti naka bina national party bahai biribiti naka desh norok damano sini Tripura no dongno tomung bai ano romnya hari kokdi hingga to koknai jelo romnya hari bono jelo daring ka danai kaisa na demand khaipung di kaisa matro kaisa nang dabi khayo nong no national party khaipa no school manai nok manai agi jog phano bharat boson niyam na bo a nok ni bagai nang dabi khanya nang ya a school ni bagai nang dabi khanya nang dabi khaifan phayo abo agi ako aim pidi tong khorwa hanyo elan sang lai kha tamo man kha koyekta man kha manai pa kha tabok ma elan song kha payu kha tabo tinta party tong tinta Tripura tinta partner alliance tamu man ka sadi joto party ni MLA MDC ya mantri tongna rang songorang ang public sadram public tamu man ka sadi alliance pangna rangai national party khai tamu man ka sadi rasa loka andolon kodor khai ke tang ba Tripura wo sara bebong block khai kibdei ta khuluk dei puni father haste baikman songhor dei aroni baro rong no norok wa janyo da bohok pungdrap sim chebla mantri MLA MDC EM dong norok wa dofan boy kok se bud nana parga para am te guru go norok markhano amai sarika ma sunu